Kouma li pou ete si mo fer enn sante Bhojpuri lor Afrobeat? Kick. Snare. Shaker. Avek tou so perkision ki mo'nn azoute ankor, li vinn koumsa. Me seki fer li vinn plis spesial pou enn sante Bhojpuri, se enn tabla. Mo met enn lakor sinp. Enn zoli lagitar elektrik pou fer li vinn romantik. Avek sa vibe la, mo bizin enn melodi ki bien catchy e bann parol ki bien sinp. Wey, mo pa ti atann sante la vinn koumsa. Ekout sa. Si zot trouv sa sante la serye, pa bliye follow mwa, like, comment e share sa video la. #SupportBhojpuri.